Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna hin sei diu le Gmail account, email iti kihon diu ham na chu kahin sei diu hin. Jeh chun abul a kona jona gei hin vetpeh diu nong kahin tem ve. Ok, kipat masang kamin chu la Bonga hin, kakipan ka video ho abul a kona jona gei hin vetpeh jong kipa thu kahin sei na. Channel a thah hile lungset tah in like, share, subscribe hin bolpeh diu nong kahin tem ve. Ok, direct pan tin. Cha ga sei nom chu le amasa chu email video kana sem tan na, iti hon dam email, Gmail ti ho, iti hon dam kana sem tan. Hivang chu screenshot na kana pen. Ama tu chunga hiti hi talou tin direct live a kahin pen na. Ana ve uvin lang. Direct pan tin. Cha screen a hi live a kahin pe tin. Amasa pen a hoiya che diu ham tile email, Gmail kiti apps um ahi na. Screen uva chu smartphone a chu um ding hin, cha chu lut diu. Lut chai ten tia example a email hon sa nahi le vang chu thu chom hin hon lou lai hile. Cha lai add another a hin che ding. Cha tia hung um ding ahilou direct, athah nahi a le direct tia hung mai thei na. Ten cha hi Google hile Google account tia na meh ding. Tia na meh chai ten tia interface um tin pass, lock na koi a le na lock na kihon ding, na koi lou le vang chu direct hi ding na. Ten chi jou ten le checking information kiti hin, checking information chomkhat kipe in tin. Chi jou ten ipi bol ding ham tile email or phone tin cha hi alui hi na. Eihon ipi bol ding ham athah hi jan create account kiti hi meh diu. Cha hi ni step ni um e. For yourself and to manage my business kiti hin cha hi myself kiti na. Pa hi meh diu. Cha amasa pen a ipi koi ding ham tile min. Example a, tiang ga ping kating. Tiang ga ping kating na. Dei pen pen a kibol thei hin. Ten chu ten na dei dei det na ga kipe thei na. 1999. Wai, tia na ga pe ding, ten wai a chu. Ga pe ding kati vang chu, chi kahin vetsah bou hin na, nanghon na date of birth chu phacha na kipe diu hin na, chu male, female um in, dang um in, male hile male, female hile female na, chen next na meh ding. Na meh chai ten tia hung um ding, na email iti na dei ham na. Amasa pen a hi ama hon hin Zote Omega kiti in, ama Omega Zote kiti in, cha hin nang na dei tah na ki create thei na. Chu nang thu thu hin, cha hi ken example a second na pa hi Omega Zote 1, chu pa hi ga ki select in kating. Select jou ten anoi langa hi vela chun next um in next meh diu hi na. Meh chai ten cha hi password ding hi ipi na dei ham na ki choose te hi na. Ahivang cha hi ga sei nom chu, na dei dei na kikoi thei hin number jong jao, na mix ngai na, na mix na hile bou chun, secure ahi na, min phone a hack thei lou kiti jong le chu chu hin. Iti bol diu ham tile example a cha chu min example kape hi na, Omega Zote kiti hin, tile 1 kisun ahi na, cha hi OM Omega 1 chu alai la hin kikoi 1 hilou le na dei pen pen na date of birth ham chu, 1999. Sorry, Omega 1999. Ten na phung min na ga pe chu na be thei na example a Zote tia hi. Tia i bol a chun i password hi min, amin hi mai thei tia hin gel ten le a type mo ha kon khat a hi di ahi na. Ana la 1 2 3 4 5 easy ho hi koi a le min ei hetpi pai hi na. Hi a chun tia chun mix, ga mix nga hi le min amo i khat lou, amo i khat thei lou na privacy hin secure, secure hi na. Chu a chun chu tia meh jou ten le next na meh ding. Next na meh jou ten tia hi add phone number na dei le na add thei hilou le. Yes, I am in, ahilou na skip thei na. Cha example a chi chu ahi tan. Review your account information kiti in cha next meh le chun. Tia privacy and term um tin na sim nom le na sim thei na. Na sim lou na sim thei, na sim nom lou kho pon, ten le agree hi na meh ding. Ne, hoilou jeh a, alet jeh in live a hi tel na, nang a hat un la. Agree na meh jou ten tia hung um ding hin Google service kiti in. Tia chu na email chu athah. Na hon a hile direct um ding hin na, on sa na nei a hile chun adang hung don hin na cha example a chi ahi tan. Omega Zote ka ti. Mo a ga sem hin na chi chu nangho kahin vetsah ding a ka sem hin. Chi chu hin tabang chu hin. Ten chong, a next ten le YouTube account ti hon ding ham chong chu kahin sei ding na. Abul a kona phacha. Le chang thah hile do like, share, subscribe ni bolpeh ding kahin tem ve, kipa e.